Hello guys, muvuga make mukomeye. Hama uyu munsi ngira ndabereke imwe mu ma AI mushobora gukoresha mu gukora amavideo zikozwe na AI, kandi ngira ndabereke izo mushobora gukora amavideo kandi yo ku buntu mutiriwe murishura. Rero ngira ndabereke iyi bita Queen Studio. Iyi wowe utayifise rero uragenda muri Play Store wandike Uko Queen Studio, hano urungike. Okay, ngiyi hano. Okay, uza gusanga imeze uko. Murabona yuko je nsanzwe ndayifise. Uza gusanga imeze uko. Okay, twinjiye rero muri application nayiberekeye step by step ingene ushobora gukora amavideo. Iyi hano twinjire. Okay, tumaze rero kwinjira wewe uzosubiza ngaha. Aha hari akantu ka please. Sonde murabona yuko hari amajambo menshi, aya majambo azoyagaruka ko mu nyuma ndari ndabereka ukuntu bikorwa. Okay, wewe ikintu rero uzoza ukora uzosubiza ngaha. Aha ubwinjambire aha rero niho uzoza usonda. Okay, hama rero birase kugahura na prompt kanaka wateguye. Wewe ikintu uzoza ukora uzoza ugenda hariya muri chat GPT. Ndabaha akarorero tufate ushobora kuvuga ati ma prompt y'abana bariko barakina nkeneye muri Queen Studio nkorere video. Okay, aho uhejeje rero kwandika uko kugira igihe prompt uzoca wemeza. Okay, murabona yuko prompt bayiduhaye ni okay, murabona yuko bayaduhaye. Okay, wewe ikintu uzoca ukora prompt ni iyo dukopya ni uzoza ngaha rero kopye. Okay, mwayibonye. Hanyuma rero dusubire muri ya application muri Queen Studio. Tuza aha hanyuma tuhasonda. Okay, tumaze rero kuhasonda ni ukuvuga mbere yuko dushyira iyo prompt uraza ngaha dushyira aha kuri nef says, hanyuma prompt aho tuyishyira. ubwo bizokoresha n'ifoto, ahubwo ushyiraho ifoto wowe uzosona ngaho kuri please, hanyuma uzoshyiraho iyo foto yawe y'abo bana. Okay, twegere rero dushyira ya prompt ngaha. Okay, urabona yuko nayisizeho. hanyuma rero duca twemeza aha. kugira idukore iyo video. Aha rero turindira umwanya mutoyi. mu minsi yahera byarateba, ariko ubu ndabona bisigaye binyaruka. gusa urarindira n'iminota umwe cyangwa iminota nk'ibiri. turindira rero.
ikibandanya igenda. Aha rero iriko aharura si ngombwa ishike kuri 100%, hari igihe ishobora kugarukiramwo kuri 80% canke 60%, wewe uca uhura bayiguhaye iyo video, mugabo mu bisanzwe iba yagarukiye harya kuri 100% nyene. Okay, nuko hanyuma rero urabona iyi AI ni ukuvuga urashobora gukora prompt zishika 3, ni ukuvuga amavideo 3 ku munsi. Ni ukuvuga rero mu gihe ugifise nyinshi ugikora uca ugira login ugakorera ku yindi account. Nuko iryo rero niryo banga rihari, uca ugenda gukora login kugira ubandanye ukora izindi video. Okay, murabona yuko video bahejeje kuyikora, gusa turarinda niyafisha neza. Okay, tayari. Aha wewe ikintu uzoza ukora abamaze kuyidukorera, aho ucona nga uyiplaying, kandi amavideo batanga ni imisegonda 5. Ni ukuvuga rero wewe ugomba gukora nyinshi ku kintu kimwe, na tufate nk'inkuru kanaka cyangwa prompt kanaka, uzoca ufata kubera ikora video 3 ku munsi. Ni ukuvuga rero uzoca ukoresha CapCut canke izi za InShot canke izindi, uca uziteranya, uzoca uzeditinga mu nyuma. Aha wewe rero ugomba rero kuyugurura, uca ucona ngaha. Okay, murabona yuko rero baza bahejeje kuyidukorera. Rero ikintu rero uzoza ukora, uzoza aha iyi downloading uyishira mu telefone. Okay, nuko rero bigenda. Hama ino video ukaba wayikunze, wibuke kuyisangiza abandi. Sawa rero, turi kumwe mu zindi video. Bye bye.